Hage tini Supreme Court VC Election tuye hearing mani nork to jotono saiman tongo TTAADC VC Election khaijak yang tongmani village council ni bisingo amoni bagin develop yang tongmani kami amsai kubuni general area municipality corporation panchayat election joto ngi tongbaikya haipano TTAADC ni VC Election ga kai 10 বছর romoi tabuk khaijak Hake amono tui sarkar ni ukil jawab rimia angai taisa date chan kungman bagai Supreme Court date rizaglia je state government no date chanmani taisa hake amo rizaglia borong no Supreme Court ni bising tui hake amono tui no Bubagra bini Facebook o post khlaiye Sakar hake ajago chung saimaka chini Rwng Tiprasa ni leader bobo thangjak Bubagra ni logiwo hake amte hake no ajago kwbangma borok Tini Tiprasa leader rok thanglajak je VC election je khaijak yangi tongmani TTAADC ni je development yangi tongmani haga amno tui Bubagra bo bare kwbangma thayo news ni bising tifanang tung social media ni bising tifanang tung akok no sawi tongo je chini VC hayakai chini panchayat no nuguni tongna kunu kaisa leader chongjak kre election ingani bage haga amoni bage kwbangma ajagawo rang fan phayo haga amo kunu kaisa mane fix ngi phaya rang haga amoni bage no or development ingya haike o jagao kun kaisa sik election nga ka je chairman ni songjang ne haike bo o jaga ni je development je bo jagao tom develop inyangi to amono jo to collect khlai bo saimana ne haike amte hai je election khlai je yangi to ka amte haike no develop inyangi to ngai Tripura sarong ni bisingo hage norok nugunyo tongna Bubagra song kwbangma dabino tuibo je demand khailele tonglaimani sanai tonglaimani te social media ni bising tibo salai tonglaimani Tiprasa accord khlaimani central ni bising te hake amo tabuk bo manyangi tongmani te amo simia je Bangladeshi illegal immigrant fai tongmani amono tuibo kwbangma against kok salai tonglaimani je Bihar SIR khlaimani Tripura bo khaidi ni salai tonglaimani hake amte hai je dabino tuye je riya yangi tongmani Tripura amono tuye je Bubagra notice ni je regional party hake je Indigenous people je borok tongnai rok borok bai joto thancha klai regional party rok bai miliwoi thancha klai kok ti sanani thancha anglaini ni kok samani nuguno tongna Meghalaya ni CM bo sakbai thangbo sajak notice ni je regional party tongmani je Indigenous tongmani joto thanchangna nango hne Bubagra ni logio bo friend borok tumani bagi himale je Bangladeshi illegal immigrant Tripura to firstly o jago effect ngo hake amoni bisingbo Assam tai Meghalaya rogo belai khe ajago bo borok chajak yang tongbong naro Bangladeshi habi tongmani Tripura hai ingnani kirijagi tongo hake amoni bagi no joto thancha angnani nango jungbo omono logirena nango Tripura sarok to obviously thancha nongna nango tumani bagi male Tripura sarok thancha tongyanga kai jung krai thangna haje o jagao kwbangma nor nugunyo tongna Bangladeshi illegal immigrant habi tongmani o sikang ro noro ayang khwai phasing ro habi tongmani tai kisa ka habi tongmani ga amo sanas ko krika hase khorok nei khorok tam amte hake habi tongmani ga kai sanas ko krika hake kwbangma wanjibo songrok jung social media ni bising news ni bising nongani borok amte hai je Bangladeshi illegal immigrant rok borok habi tongmani amono Hindu Bangali nei wansa ni borok kunpan salaya wansa Hindu Bangali nge kuning hapan mano tongtu kuning hani si salai borok amo India ni borok salai hase Tripura ni borok simia wansa rok simia hake chini borok rong ga Tiprasa rong ni tamong nai thinang kwbangma ayang ni borok phayo Hindu ni haleyo hake ajagao nung dormo no tui o jagao dakakai bo gunda dang tongkha borok kaham dang tokha nung bono o jagao habre dika hake bong no population bangri dika o jaga ni je Indigenous tongnai agini simi city tongnai bong ni kheto mongnai bong ni population to kom tribal ni population to kom hake bong ni thinang to mongnai bong ni future to mongnai wansungna ringya borok Tiprasa ma wansungna haje hake ang Tiprasa rong ni kwbangma social media nungmani Tiprasa bai Tiprasa bo ani title amtui bo ani kok amtui hne wala laina sepaya haje hake nung ani kok amtui ang bo bai tongya bo ani title bai miliya ang bo bai tongya ani onyo jati hne nung hne tongha kai Tiprasa nini jaga sekjagi tongo nini ADC sekjagi tonga yung bisara ngojoro kwbangma thai news ro khonana sekjagi tongo ADC ni under general klaikhiu borok hake nini thai nini tongnani jaga amusa sikang nung rokha khlaini nango hake nini jaga kamai thanga kai nung ang
amtui ang alada se hne sale tong like ka divide and rule choli tong ka chini Tiprasa ni bisingo kebo bobo kusa kaimangla nungmo kusa kaimangla amu kusa kaimangla kemawai jong o jaga tribe simi tong na Tiprasa hne himani amo kemawi thangnai tribe nung oro wansa majority 100 nang thaka nang wansa tribe hne hinjang nai hake baksa bujiya na tong nai bono jaspan sadi bujigla khaje age baksa buji nai hinga kai yang confuse ngai amting tong nai Tiprasa ro hake bujinani serengdi hake jang kok samane amu kubuja na chengra nor communication ti sadi o video no sajak like gidi te share khaji channel subscribe khaji hambai khulumka